Bændafólk og vinnufólk var sveitafólk sem bjó á sveitabæjum og vann þar. Við skiptum þessum hópi í tvær stéttir eftir efnahagsstöðu sem mætti kalla efnahagsstéttir. Bændur og húsfreyjur sem voru yfirleitt hjón, þau ráku búin og stjórnuðu þeim. Stundum áttu hjónin jörðina eða þau leigðana. En fleiri jarðir áttu auðugir stórbændur, sýslumenn og prestar, kirkjur gátu líka áttu jarðir. Vinnufólki var svo hinstéttin sem bjó á heimilum húsbænda sinna, fekk þar fæði húsnaði, klæðinað og svolítið laun að auki. Vinnumenn fengu oft helmingi hærri laun heldur en vinnu konur.